Arahang Samma Sambuddho Bhagava. Arahang Samma Sambuddho Bhagava. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Buddhang Bhagavantang Abhivademi. Swakato Bhagavata Dhammo. Swakato Bhagavata Dhammo. Dhammang Namassami. Dhammang Namassami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho. Sanghang Namami. Sanghang Namami. Baba Koviyam Bhagavantang Saranang Gatari Sambhava Chitaya Bhagavasataya Satviyam Bhagavato Tammando Jema. Imehi Sakari Tamhavanta Satam Sasavaka Sankana Pipujayama. Handarani Mandang Bhagavantang Vajaya Abhigaitum Mumba Bhaganamakaranche Wumbudhanu Satiliyan Chakaroma Sai. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Tanko Pana Bhagavantang Evangalayam Kete Sando Apugato Kete Piso Bhagavarahang Samma Sambuddho Vinja Charana Sampanno Sugato Lokavido Anuttaro Purisanam Masarati Sattha Deva Manusnanam Buddho Bhagavati Andamayam Buddha Bhikitin Karomase Budvaraham Tavarata Diguna Biyutam Sudha Bhiyana Karuna Isamagatato Bodhe Siyo Sujanatang Kamalang Vasuro Wanda Mahantamarunam Sirasa Janendam Buddho Yo Sambhapaninam Saranam Ke Mamutamam Patamanusati Tanam Vandamitam Sirenaham Buddhassa Hasmira Sova Buddho Me Samikisaro Buddho Dukha Sagata Cha Vedanta Chaitasame Buddhassa Niyademi Sariram Jevitam Jidam Vandandoham Charisami Buddhassa Vasubodhitam Nati Me Saranang Anyam Buddho Me Saranang Varam Etena Sajjavajena Vadheyam Sattu Sasane Buddham Me Vandamanena Yam Punyam Vasudam Nidha Sambe Piyantaraya Me Mahesum Tasate Jasa. Andamayam Dhamma Nisitiniyan Karomasai Swakato Bhagavata Dhammo Samriddhiko Akaliko Ehipasiko Opanayiko Pachatam Veditambo Vinyuhiti Andamayam Dhamma Bhikitin Karomasai Swakatata Viguna Yoga Vasena Sayo Yomanga Bhaka Pariyati Vimokalido Dhammo Kuloka Patana Tatadhari Dhari Wanda Mahanta Maharang Varadhamma Metam Dhammo Yo Sambhapaminang Saranang Ke Mamutamam Dutiyanusati Tanam Manyamitang Sirenahang Dhammassa Asmira Sova Dhammo Me Samikisaro Dhammo Dukha Sagata Cha Vedata Chaitasame
Dhammasaham niyademi Sariran jivitan jidam Vandantoham charisami Dhammaseva sudhammata Nati me saranam anyam Namo me saranam varam Etena sajavajena Vanheyam satu sasane Dhammam me vandamanena Yam panyam pasutang ida Sambe piyantaraya me Mahisum tasate jasa Annamayang sanghanusatiniyan karomasay Supatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Ujjapatipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Yaya Patipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Samiji Patipanno Bhagavato Sāvaka Sangho Yaridam Chattari Purisayugani Akapurisa Pokala Esa Bhagavato Sāvaka Sangho Aruneyo Paruneyo Dakimeyo Anjali Karoneyo Anuttaram Bunyaketang Lokasate Andamayang Sangha Bhikiting Karomasai Sadhammajo Supati Pati Guna Diyutau Yodham Vidho Ariya Pungala Sangha Saito Silari Dhamma Pavara Sayakaya Chito Wanda Mahantamariyana Kanang Susudham Sanghoyo Sambhapaminam Saranam Ke Mamutamam Tatyanusatitanam Vandamitam Sirenaham Sanghasa Asmidasoa Sangho Me Samikisaro Sangho Dukha Sagata Cha Vidhata Chaitasame Sanghasaham Niyademi Sariran Jivitan Chidam Vandatoham Charisami Sanghaso Pakipanatam Nati me saranam anyam Sangho me saranam varam Etena sajjavajena Vanheyam satu sasane Sangham me vandamanena Yam panyam pasutang ita Sambe piyantaraya me Mahisum tasate jasa Annamayang Vatitavachuvekanamadhang Anamasai Ajamaya Abhajave Kitwayam Jivaram Bhariputam Tanyavadeva Sita Sapatighataya Unhasa Patighataya Yang Samakasavata Tapasiri Sapasampasanam Patighataya Yavadeva Hirikopina Paricharanam Ajamaya Pachave Kitwayo Bindapato Pariputo So Daya Navandanaya Busanaya Yavadeva Imasakaya Satikya Yapanaya Vihinsuparatiya Brahmacharya Nugahaya Iti Puranam Chavedanam Bhatehanka Minavan Chavedanam Upadesami Yatra Chame Bhavisati Arvachata Chapasu Viharo Chati Ajamaya Pachave Kitwaya Senasanam Bhariputam Tanyavadeva Sita Sapatrigataya Unyasa Patrigataya Dang Samakasavata Tapasiri Sapasampasanam Pakihataya
Yawadewa tu parisaya vinodanam patisala naramatang Ajamaya Pachuwe Kitwa Yogilana Pachiya Vesaja Parikaro Pariputa Soya Wadewa Upanam Vaya Patikanam Vedananam Patikataya Abhiya Vaja Paramatayati. Page 170. Nahasibet. Karuniya Mata Gosalena Yantang Santang Paranga Visamecha Sakujucha Sujucha Suvachocha Samuduvana Timani Sandu Sangocha Sumbharocha Abakichocha Salahukavati Sandindriyo Janipakocha Abhanga Bhogale Suvananugidha Nacha Kurang Samachare Kinchi Yena winyu pareyu pavareyum Sukhino akimino hontu Sambe satta bhavantu sukhitata Yeke chipana bhutante Tassa vata varawa anavasesa Dinghavaye mahantawa Majivarasaka nugatula Dinghavaye charikaye chandore vasantiya vidore Uta wasambhave siva sambe sata bhavanta sukhitata na paro parani kupeta nati manyeta kata chinam kinchi vyarosana bhateka sanya nanya manya sadukha vichaya mata yata niyam puttang eka putta manurake evam visambha bhutesu Mana sambhavaye aparimana Metancha samhalokasmin Mana sambhavaye aparimana Udhana doja tiryancha Asambatang averanga sapatang Titancharam nasinova sayanova Yavata savigatamiha Etang satena ritaya Brahma metang viharanitamahu Detentionupakama sila vadasanena sampano Kame suvinaya gedham Nahi chatugabhasayam bodhalete. Page 40. We'll chant it 3 times. Refuge is 41. 40. What? This page. That's the time. Okay. At the end. Yes. Akasantha Jabhumatha Devananayitika Punyatang Anumodantu Chirang Rakantu Buddha Sasanam Akasantha Jabhumatha Devananayitika Punyatang Anumodantu Chirang Rakantu Buddha Sasanam Akasantha Jabhumatha Devananayitika Punyatang Anumodantu Chirang Rakantu Buddha Sasanam. Page 33. Nahoksippat. Ahang Sukhito Homi. May I be happy. Nidukho Homi. May I be free from stress and pain. Awero Homi. May I be free from animosity. Abhiyam Pajo Homi. May I be free from oppression. Aniko Homi. May I be free from trouble. Sukhi Atanam Pariharami. May I look after myself with ease. Sambe Satta Sukhita Huntu. May all living beings be happy. Sambe Satta Vera Huntu. May all living beings be free from animosity. Sambe Satta Abhiya Bhaja Huntu. May all living beings be free from oppression. Sambe Satta Nigah Huntu. May all living beings be free from trouble.
Sambe Satta Sukhi Atanam Pariharantu. May all living beings look after themselves with ease. Sambe Satta Sambadukha Bamuchantu. May all living beings be free from all stress and pain. Sambe Satta Ladha Sambadito Ma Vigachantu. May all living beings not be deprived of the good fortune they have attained. Sambe Satta Kamma Saka Kamma Dayada Kamma Yoni Kamma Bandhu Kamma Pakisarana. All living beings are the owners of their actions, heir to their actions, born of their actions, related through their actions, and live dependent on their actions. Yangamang Garisanti Kamayanang Wapapakam Watasadayana Bhavisanti. Whatever they do, for good or for evil, to that will they fall. And Sambe Satta Sadahuntu Awera Sukajimino. May all beings live happily, always free from animosity. Katang Punya Palang Maya Sambe Bhagi Bhavantu Te. May all share in the blessings springing from the good I have done. Hotu Sambang Sumangala. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sammamundhanu Bhavena. Through the power of all the Buddhas. Soti Hontu Nirantara. May you forever be well. Hotu Sambang Sumangala. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Sammadhammanu Bhavena. Through the power of all the Dhamma. Soti Hontu Nirantara. May you forever be well. Hotu Sambang Sumangala. May there be every good blessing. Rakantu Sambadevata. May all the devas protect you. Samma Sanghanu Bhavena. Through the power of all the Sangha. Soti Hontu Nirantara. May you forever be well.
Tonight's the full moon, 1 month after the end of the rains. It was on this night that the Buddha gave the Ānāpānasati Sutta. It's one of the few suttas in the canon where they tell us the time of the year. That's what's good to think about what the Buddha had to say. He set out 16 steps for doing breath meditation. There was one other time when he told the monks to do breath meditation. And one of the monks said, I do mindfulness and breathing all the time. And the Buddha asked him, what kind of mindfulness and breathing do you do? The monk said, I put aside all thoughts of the past, put aside all thoughts of the future. Equanimous in the present moment, I breathe in, I breathe out. And the Buddha said, well, there is that kind of mindfulness and breathing, but it doesn't give the best fruit, the best benefit. And then he set out the 16 steps again. They come in 4 tetrads, 4 groups of 4. The first one has to do with the body, the second with the feelings, the third with the mind, and the fourth with Dhammas. They correspond to the 4 frames of reference. But the way the Buddha sets them out is if you focus on the breath, then you get all 4. It's not the case that you leave the breath and go to feelings, or leave the breath and go to the mind. You're actually trying to bring them all together. That's one of the main points. The second is you don't just sit there watching whatever happens. Out of the 16 steps, 14 say that you train yourself to breathe in certain ways. For example, in the first tetrad, you breathe, training yourself to be aware of the entire body. And then you train yourself to what the Buddha says, what he calls calming bodily fabrication, which is another term for the breath. Breathe is the choice of the breath grows calm. That can grow calm all the way to the point where it stops in the 4th jhana. The question is, why does the Buddha use the technical term bodily fabrication? That's one of the other important features of 16 steps where the Buddha talks about fabrication, bodily fabrication in the first tetrad, mental fabrication in the second, one dealing with feelings. In that tetrad, you try to train yourself to breathe in and out, sensitive to rapture, breathe in and out, sensitive to pleasure. You have to figure out how to do this. And then you breathe in and out, sensitive to mental fabrication, which would be feelings and perceptions. And you train yourself to breathe in and out, calming mental fabrications. Here again, he uses the technical term fabrication to get you sensitive to the fact that you are shaping your experience right here, right now. What we experience is not given to us from past karma. Instead, we have the raw materials. We've been given the raw materials, and the skill with which we shape those raw materials, we're going to have a present experience. And if there's not much skill, there's going to be suffering, there's going to be pain. If we do it skillfully, and even if the raw materials are not all that good, we don't have to suffer. So the Buddha uses these technical terms to make you sensitive to that fact. Because in the 3rd tetrad, you're going to be looking at the mind. First step is to be sensitive to the state of the mind. And if you notice there's something not quite right about it, it's not settling down, you ask yourself, well, what direction is it going in? Does it have too little energy? If so, you train yourself to breathe in and out, gladdening the mind. Does it have too much frenetic energy when you breathe in and out, concentrating or steadying the mind? Is the mind burdened with something? Okay, relieve it of its burdens. Release the burdens. As you breathe in or as you breathe out.
So those first three tetrads, we're trying to bring the breath and the feelings and the mind together and shape them in such a way that they settle down. They're on good terms with one another. Because as the Buddha describes, the concentration that you're trying to develop as you practice mindfulness and breathing, you have a sense of well-being that you then spread throughout the body. The image he gives is about bathment. Back in those days, they didn't have soap. They had a kind of soap powder that you mixed with water like a dough, like we make dough for bread. You had to knead the water through the powder so it was moistened in the same way that you would try to moisten the dough for bread. And the bathment is to knead the water through in the same way you would knead whatever sense of ease, rapture you feel from the breathing, and you make it work through the whole body. So you've got breath filling the body, a feeling of ease filling the body, and your awareness filling the body. Body, feeling, mind. And then you try to maintain that. As for anything else that might come in to interfere, then that's when you use the fourth tetrad. Whatever the distraction is, you focus on the fact that it's inconstant. If it's inconstant, it's going to be stressful in that self. Why get involved? Think about that until you develop some dispassion for it, and it's going to cease. Then you drop the whole issue. So all four of these tetrads work together. They're centered on the breath. And you learn a lot about how the mind shapes its present experience as you work with the breath. Because the breath is, as the Buddha said, bodily fabrication. It's the factor that shapes your experience of the body. You have perceptions. These are mental fabrication. These things shape your mind. If you perceive the breath, the image you have of the breath, not so much as air coming in and out through the nose, but also the energy flow goes through the nerves, goes through the blood vessels. When you think of the breath in those terms, you hold that perception in mind. Then a sense of ease can spread throughout the body, following the breath. You see the power of perception changes the way you experience your body. All of these are important lessons. Because the Buddha then has you apply those lessons to the mind and your experience of your emotions as you go through the day. Seeing that it's the same fabrications. The one fabrication the Buddha doesn't mention by name in the breath meditation instructions is verbal fabrication, directed thought and evaluation. But he does list it in the factors of concentration. Basically, it's how you talk to yourself. You choose a topic to focus on, and then you make comments. And his instructions for the different steps are basically a form of verbal fabrication, so they're all there. But as you get sensitive to this fact, then you can start applying this to other issues in life. Emotions come up in the course of the day. What are they composed of? Verbal, bodily, and mental fabrication. Say anger comes up. You're going to be breathing in a certain way that aggravates the anger. And then you're going to be talking to yourself, justifying the anger to yourself. And there'll be perceptions and feelings. The person you're angry at, you can perceive as a monster. And there'll be a certain feeling that goes along with that. You get to feel that you can't hold the anger in. Largely because it's gotten into the breath and it's affecting the body as well.
So you have your choice. The choice that's usually presented to you is either you bottle it up and just carry the tension around, and it's going to come out in some other way, or you act on it, but that often leads to really unskillful actions. So the Buddha provides you with a third alternative: take it apart. See it as composed of these different kinds of fabrication. First, ask yourself, how are you breathing? Can you calm the breath down? Be aware of the whole body, calm the breath down. So you don't have that feeling that it's gotten into the body. And then you look at how you're talking to yourself about it. This is probably the most important part of the fabrications. Because when you're angry at something, you find all kinds of reasons to justify why it's right to be angry at that. It's natural to be angry at that. It's the proper response to whatever it is. We can get very self-righteous about our anger, but that doesn't make it skillful. It doesn't make it right. You have to keep reminding yourself, arahants can look at the same situation and they don't get angry. They have right view. You have to ask yourself, where are your views wrong? What are you telling yourself wrong about this situation? And often it's that anger is justified. Now, this doesn't mean the situation might not need to be changed or deserve to be changed. But change doesn't best come about through anger. Because when there's anger, you lose control. Your sense of shame, your sense of compunction just go out the window. The Buddha says if you see somebody whose behavior has some good to them, not totally good, but some good, you focus on the good. If they have no good to them at all, so you have to feel pity for them. It's like seeing someone who's sick lying by the side of the road out in the desert. No matter who it is, you don't ask who it is. You say, poor person. At the very least, you feel compassion. Because if someone is doing something really unskillful, they're going to suffer the karma consequences. If you have any goodwill for them at all, you have to feel compassion. So watch out for what the Buddha calls your verbal fabrication, where you talk to yourself. Especially the talking to yourself that justifies the anger. And it tells you that if you don't act on it, it's going to get bottled up. It's going to get repressed. Repression is one thing, suppression is something else. Repression is when you deny it's there. Suppression is you know it's there, but you learn how to take it apart and stop it so you don't have to act on it. And that's healthy. So how do you learn these tools? Well, through doing the breath meditation the way the Buddha taught it. Because as he points out, you develop both tranquility and insight as you follow the 16 steps. Tranquility lies in the calming. Insight lies in seeing things in terms of fabrication. In other words, what you're doing right here, right now, to shape your experience. Because as he points out, if we do this in ignorance, it's going to lead to suffering. If we do it with knowledge, it becomes part of the path. So as you're sitting here focusing on the breath, ask yourself, well, what is the bodily fabrication, the intentional element of the breath? How do I get sensitive with that? And then how, once it's more and more obvious what's happening, and how do I calm it down? You want to calm it down in such a way that you're not putting yourself to sleep. Which is one of the reasons why it's good first to breathe in a way that's really energizing. Then gradually let it calm. And look to see what feelings you're creating as you do this. When there's a feeling of ease, to let it spread around.
And notice the effect that it has on the mind. You can then use that same effect out in the world. So you're not aggravating your unskillful emotions. You can actually tranquilize them, calm them down. So you do this with knowledge. This is how it becomes part of the path, both while you're sitting here with your eyes closed, and as you apply this knowledge to the emotions you feel as you go through the day. This way you can respond to whatever comes up in a skillful way, respond with knowledge. So the whole day becomes part of the path. Because it's ideally how you want to practice. Ajaan once made the comment that we tend to divide our life up into different times. There's time to meditate and then time not to meditate. We have other things we have to do, time to eat, time to work, time to prepare the food, time to clean up, time to go to work, time to come back, chill out. Lots of different times. All gets chopped up. So the time to practice doesn't have any chance to build up momentum. It's like turning on your car and then turning it off, turning it on, turning it off. But if you see everything you do in the course of the day as part of the practice, it's all lessons in fabrication. Yeah, fabrication doesn't mean lying. It means just intentional action, intentional putting things together. Then you can bring knowledge to the different ways you fabricate your experience, no matter what you're doing. It all becomes part of the practice. That way your practice can develop momentum and take off. And your knowledge that you develop from the meditation gets applied to everything you do. So the whole day is a path. Leading to where you really want to go. When you went pen doing some song, ก็อยู่ที่เมืองไทยเขาเรียกว่าลอยกระทงแต่ทางศาสนาพุทธก็มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือพระพุทธเจ้าแสดงอานาปานสติสูตรอธิบายเรื่องการกำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์แล้วก็ภาวนาซึ่งเป็นหลักสำคัญมากในการอบรมภาวนาในบรรดากรรมฐานทั้งหลายนะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ที่ท่านแสดงมากที่สุดและละเอียดที่สุดเรื่องอานาปานสติก็ให้มีสติกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกซึ่งท่านอธิบายไว้มีทั้งหมด16ข้อแบ่งเป็น4หมวดละ4เรียกว่าจตุทัศน์หมวดแรกไปอยู่กับกายหมวดที่2อยู่กับเวทนาหมวดที่3เกี่ยวกับจิตและหมวดที่4เกี่ยวกับธรรมก็สติปัฏฐานทั้ง4แต่วิธีอธิบายของท่านไม่ได้แยกออกไปว่านี่คนต้องเอากายจึงค่อยเอาเวทนาจึงค่อยเอาจิตค่อยเอาธรรมเพราะว่าเอากายเนี่ยลมหายใจเวทนาอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นจิตอยู่ที่ไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นธรรมอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราจะเน้นข้อไหน
ก็เรียกว่าไม่ต้องทิ้งหลักอยู่กับลมหายใจเข้าออกนั่นหลักที่ให้รับรองประกันไว้ว่าเราอยู่ในปัจจุบันลมอดีตที่เราจะกำหนดไม่มีลมอนาคตไม่มีเราอยู่กับลมเราจะได้เห็นปัจจุบันของเวทนาปัจจุบันของจิตปัจจุบันของธรรมอีกอย่างหนึ่งเวลาท่านอธิบายเคยมีอยู่อีกครั้งหนึ่งท่านสอนพระภิกษุทั้งหลายให้กำหนดลมหายใจกับเรามีพระองค์หนึ่งบอกว่าฉันทำแล้วซึ่งพระองค์นี้มันพระที่ชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พระเจ้าจึงย้อนถามเธอปฏิบัติแบบไหนพระก็อธิบายว่าเรื่องความคิดเกี่ยวกับอนาคตก็วางไว้เกี่ยวกับอดีตก็วางไว้ทำใจให้วางเฉยในปัจจุบันลมให้ลมเข้าลมออกซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าการกำหนดอานาปานสติแบบนั้นก็มีอยู่แต่ไม่ได้ให้ผลใหญ่ไม่ได้ให้อานิสงส์ใหญ่ท่านจึงอธิบาย16ข้อก็เราจะสังเกตว่า16ข้อนี้ไม่ใช่อยู่เฉยๆเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาที่จะต้องอบรมตัวเองฉันสอนตัวเองวิธีหายใจเข้าหายใจออกให้รับรู้ทั่วร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกให้ระงับกายสังขารคือลมมีคนถามว่าทำไมท่านเรียกว่ากายสังขารทำไมเรียกว่าลมหายใจก็ท่านจะสอนเรื่องสังขารมีทั้งหมด3กายสังขารคือลมหายใจวาจีสังขารวิตกวิจารจิตสังขารเวทนากับสัญญาเป็นสิ่งที่ปรุงกายปรุงวาจาปรุงจิตใจของเราท่านจะสอนให้เรารับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลไม่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดเราก็ทำทั้งวันเป็นว่าให้รู้จักเห็นในแง่ว่าเป็นสิ่งที่เราปรุงมันเป็นสิ่งที่เราปรุงถ้าปรุงไม่ดีจะปรุงแบบนั้นต่อไปทำไมนะเอาวิชามาใช้เอาความรู้มาใช้ก็จะให้ปรุงให้มันดีบ้างอย่างหมวดที่เกี่ยวกับเวทนาสอนตัวเองอบรมตัวเองให้หายใจเข้าหายใจออกให้มีปิติที่มันชอบปิติมันจะเกิดเองนะเราก็ต้องแต่งลมศึกษาเรื่องของลมถึงจะรู้ว่าเข้าหายใจแบบนี้จนจะเกิดปิติขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกอบรมให้หายใจให้มีความสุขซึ่งต้องศึกษาเหมือนกันจากนั้นให้รับรู้เจตสังขารเวทนากับสัญญาอย่างเช่นเรามีสัญญาอะไรกับลมถ้าเราให้ลมหายใจเพียงแต่ว่าเป็นอาการที่เข้ามาทางช่องจมูกเราจะเอาลมนี่มาแผ่ทั่วตัวมันไม่ได้หรอกต้องมีสัญญาอีกอย่างนึงว่าลมคือความรู้สึกที่มีตามเส้นประสาทตามเส้นโลหิตนั่นก็แผ่ทั่วตัวได้เวลาท่านอธิบายเรื่องสมาธิที่จะเกิดจากการกำหนดลมหายใจนี้ท่านบอกว่าพอมีสุขมีปิติก็ให้มันแผ่มันทั่วตัวซึ่งถ้าว่าสัญญาของเราช่วยมันจะเป็นการง่ายถ้าสัญญาของเราขวางก็ยากและจิตใจของเราไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรก็งงง่ายถ้าว่าเรารู้จักปรงให้ดีใจของเราจะอยู่ในท่าลมที่ดีพอเราใช้สัญญาถูกต้องเวทนาก็จะมีความสุขเรียกว่าอะไรครับจิตสังขารก็จิตสังขารนี่เราลงใช้ในหมวดที่3เกี่ยวกับจิตใจเราดูอาการของจิตอยู่หรือไม่อยู่ทำไม่อยู่
ควรจะแก้ไขอย่างไรถ้าว่ากำลังไม่พอจะบอกว่าหายใจเข้าหายใจออกหายใจขึ้นหายใจเชิญขึ้นมาก็ใช้สัญญาใช้เวทนานี่แหละแต่งลมของเราให้พอดีถ้าแต่งลมไม่ได้ผลก็กรรมฐานบทอื่นเข้ามาใช้ชั่วคราวนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงเกิดศรัทธาขึ้นมาความยินดีขึ้นมาเรานึกถึงเสียงของตัวเองนึกถึงการบริจาคของตัวเองว่าสิ่งที่เราเคยบริจาคไว้เราเป็นผู้มีทานบารมีบ้างมีศีลบารมีบ้างเราไม่ใช่อาภัพจงจิตใจของเรามันเกิดยินดีขึ้นมาพอยินดีขึ้นมาก็กลับมาดูลมในทางตรงข้ามทางหัวใจมันฟุ้งซ่านเกินไปกำลังมากเกินไปทำยังไงที่จะใจของเราสงบระงับตั้งมั่นขึ้นมาเริ่มแรกแล้วก็ใช้สัญญาใช้ลมให้ทำสัญญาไว้เราจะอยู่จุดนี้แล้วกล่าวจุดไหนในร่างกายนั้นให้อยู่ตรงนั้นไม่หนีไปไหนถ้าว่าไม่ได้ผลก็เอาสัญญาอื่นเข้ามาใช้เช่นเรานึกถึงความตายมันอาจจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าว่าเราตายในระหว่างที่ใจกำลังคิดฟุ้งซ่านในเรื่องนี้ไม่น่าจะคิดเราจะรู้สึกยังไงใจของเราเกิดความตั้งมั่นขึ้นมาก็ได้นี่เรียกว่าใช้สัญญาใช้เวทนาใช้ลมแต่งทั้งร่างกายด้วยแต่งทั้งจิตใจของเราด้วยถ้าว่ามีอะไรที่มาเป็นภาระกับใจเราก็พยายามพิจารณาให้มันคลี่คลายออกจากอารมณ์นั้นเริ่มแรกกันดูว่าอารมณ์นั้นก็เป็นอนิจจังเอาแน่นอนไม่ได้จะยึดกับมันทำไมจะอยู่กับมันทำไมมันทุกข์เปล่าๆพอเห็นเจงดามนั้นใจของเรามันเกิดเวลาก็เบื่อหน่ายไม่เอากับอารมณ์นั้นวางอารมณ์นั้นก็หยุดแล้วก็วางทั้งหมดกลับมาดูกับลมนี่อานาปานสติแบบที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือมันจะมาลมเข้าลมออกยังไงก็เพียงแต่รับรู้เฉยๆเราก็ต้องมีการอบรมแต่งลมหายใจให้พอดีแต่งสัญญาเวทนาของเราให้ดีแต่งการวิตกวิจารณ์ในจิตใจของเราให้ดีใจของเราจึงจะเป็นสมาธิขึ้นมาได้ทีนี้เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับสังขารเหล่านี้เราจะใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะเวลาเราหลับตานะเราจะได้เห็นว่าในชีวิตประจำวันอารมณ์ของเรามันมาจากไหนก็มาจากสังขารเหล่านี้เช่นเดียวกันเช่นเกิดโกรธขึ้นมาเราจะสังเกตได้ว่าพอมันฟึดฟัดขึ้นมาลมหายใจมันเปลี่ยนไปแล้วลมเข้าลมออกไม่สบายทำให้ความโกรธกำเริบได้วจีสังขารก็ที่เราวิตกวิจารณ์เรื่องความโกรธหนึ่งมันน่าโกรธจริงๆคนนั้นไม่น่าจะทำอย่างนั้นว่าไปมันก็เหมือนเอาของแสลงมาให้กินมันทำให้ยิ่งฟุ้งซ่านขึ้นมายิ่งกำเริบขึ้นมาก็สัญญาที่เราวาดภาพในใจว่ามันผีเป็นยักษ์เป็นอะไรเป็นยักษ์เป็นมารล้วนจะทำให้ความโกรธกำเริบได้ที่เราจะปล่อยตามนั้นเลยถ้าเราปล่อยตามนั้น
มีอยู่2 อย่างคือ1เราต้องแสดงออกกลายเป็นกรรมของเราหรือถ้าว่าเราเก็บกดไว้เดี๋ยวไม่ต้องระเบิดแต่ถ้าว่าเราเข้าใจว่าความโกรธนี่มันมาจากไหนก็มาจากที่เราปรุงขึ้นมาถ้าเราปรุงไม่ดีเราจะปรุงไม่ดีต่อไปทำไมเรามีวิชามันมีหลักวิชาที่ใช้ได้เช่นเราดูลมหายใจทำยังไงลมที่ฟึดฟัดอย่างนั้นทำยังไงจะให้มันคลี่คลายได้เกิดส่วนมากความรู้สึกที่ว่าพอมันโกรธขึ้นมาแล้วต้องระบายเพิ่งเกิดจากที่ว่าลมไม่สบายเราทนไม่ได้ที่นี่เราจะปรุงได้ความรู้สึกว่าจำเป็นต้องระบายมันก็จะค่อยเบาลงไปจากนั้นเราก็ดูวาจิสังขารเราพูดกับตัวเองยังไงวันนี้สิ่งนี้มันน่าโกรธจริงๆสมควรที่จะโกรธสมควรทำไมนึกถึงว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าจะโกรธไหมถ้าเป็นครูบาอาจารย์ท่านจะโกรธไหมผมไม่โกรธเห็นคนทำความชั่วก็สงสารนั่นแหละความเห็นถูกต้องก็เป็นอย่างนี้อะไรที่พอจะแก้ก็แก้ไปแต่ไม่ต้องแก้ด้วยความโกรธในใจของเรามันโกหกตัวเองมันบอกว่าทางว่าไม่โกรธมันจะไม่แก้จะไม่ต่อสู้กันครับต่อสู้ได้โดยไม่ต้องโกรธถ้าโกรธแล้วการผิดพลาดมันมากก็เฮริโอตปาของเรามันจะหนีไปในขณะนั้นมันพูดได้108 อย่างทำได้100 อย่าง108 อย่างตอนคิดอะไรได้มันก็ว่าไปเลยไม่มีอะไรยับยั้งแต่ส่วนมากมันจะเสียหายมันจึงค่อยรู้สึกที่หลังว่าไม่น่าจะพูดไม่น่าจะทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นที่ใจมันบอกว่ามันน่าโกรธจริงๆอย่าไปเชื่อมันถ้ามันโกหกตัวเองหันมาดูจิตสังขารคือสัญญากับเวทนาสัญญาที่มีว่าในใจที่ว่าเป็นยักษ์เป็นมานั้นที่จริงไม่ใช่อย่างนั้นเขาคงจะมีความดีอยู่บ้างพยายามมองเห็นถ้าไม่มีความดีอะไรท่านบอกว่าจำเป็นต้องสงสารครับเมื่อเราเห็นคนป่วยนอนอยู่ริมทางในทะเลทรายไม่มีใครที่จะช่วยเราก็ต้องเกิดสงสารจนได้ไม่ถึงแม้ว่าจะเป็นใครไม่รู้จักเขาเลยพอเห็นเขาเกิดสงสารเขาก็กำลังทำกรรมของเขาไว้ถ้าคิดอย่างนี้ได้ใจที่โกรธนั้นมันจะค่อยคลี่คลายออกไปเพราะเราเอาวิชามาใช้ไม่ต้องสร้างกรรมสร้างเวรไม่ต้องเก็บกดด้วยเพราะฉะนั้นที่เราปฏิบัติลมหายใจตามแบบของพระพุทธเจ้าคุณพระเจ้ารับรู้เรื่องการปรุงปัจจุบันของเราปรุงยังไงถ้าเราปรุงด้วยอวิชชานั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้าปรุงด้วยวิชาก็เป็นมรรคไม่ใช่มรรคเฉพาะเวลานั่งหลับตาการปฏิบัติจิตใจของเราปฏิบัติเมื่อไรก็ได้อาจารย์ปอเฟื่องเคยพูดไว้คนเราแบ่งแต่ละวันหลายเวลาเขียนเวลาพูดเวลาทำเวลาภาวนาบ้างเวลานู่นเวลานี่มันก็เลยกลายเป็นการเลยเวลาไปเป็นชิ้นเล็กๆถูกตัดนี่เวลาทำนู่นนี่ตัดหน่อยนี่ตัดมาอีกหน่อยเวลาทำนี่ตัดอีกหน่อยนึงการปฏิบัติของเราจึงไม่มีโอกาสที่จะเจริญได้เพราะมันถูกตัดไปเลยแต่
แต่ถ้าว่าเราเห็นว่าการปรุงแต่งในจิตใจของเราทั้งวจีสังขารกายสังขารวจีสังขารเจตสังขารมันทำตลอดเวลามีโอกาสที่จะเอาความรู้มาใช้มันกลายเป็นว่าทำงานอยู่ก็เป็นว่ากินข้าวอยู่ก็เป็นว่าอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็เป็นว่าจากความรู้มาใช้การปฏิบัติของเราจึงจะไม่เป็นอาการเลยของบ้างก็ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาทำตลอดเวลาถ้าเรายอมทำคือท่านพ่อเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งสมาธิเขาดีมากแต่เขาเคยบอกมากับท่านพ่อยิ่งทำสมาธิถึงขนาดนี้ไม่เห็นมันเกิดปัญญาอะไรขึ้นมาอารมณ์ยังเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่าความรู้ที่ได้จากสมาธิไม่ยอมใช้มันยังช่วยไม่ได้อาจารย์นั่งหลับตา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันจะราบรื่นไปเองเราเองต้องเอาความรู้ที่ได้จากการภาวนามาใช้เราจึงจะได้ประโยชน์เต็มที่เพราะฉะนั้นอย่าลืมหลักของท่าน1ต้องรู้จักทำ2ต้องรู้จักรักษา3ต้องรู้จักใช้ถ้าทำอย่างนี้ได้การภาวนาของเราจึงจะเจริญเป็นที่น่าพอใจ